그 인터뷰 했을 때 그거를 이제 랜덤 날입니다, 그죠? 네, 예. 송아지라도 한번 해주세요. 솔솔미. Call it how it is. Hendrix. I promise you, swear. Never admit it. 오케이. 이게 안 좋아서 그런 거. 여러분. 네. 사랑해요. 네. 저도 사랑해요. Is there something you fucking need? I'm a really slow runner. Should I wait here or? Whatever you want. Alright, let's tell each other a secret about ourselves. I'm gonna go first. I hate you. 바로 론데렐라의 왕자 태양입니다. 저도 몰랐던 내용인데 만약에 왕자가 태양이었더라면은 저는 출연을 사실 고려했을 것 같습니다. 이거 약간 동심 파괴 아니에요? 왜죠? 동심 파괴 아니에요? 왜 동심파괴요? 로운이 형은 남자잖아요. 여기 다 남자예요. 그렇지만 뭔가 태양 거의 각색된 신데렐라, 론데렐라에서는 무엇이든 가능합니다. 여러분들 판타지 이거 I hear you. I understand. There's some hard feelings with Penda. Representative Bradford, Yes. just look. I'm a heterosexual. I have a wife. I love my wife. I don't like men, as you might, but don't stop touching me all the time. So like, keep your hands to yourself. Like if you want to touch somebody, you have people on your side of the aisle that might like it. I don't. 이 커플 있지 않습니까? 로운 조. 아니 이거 진짜 이상하네 기계가 왜다 거짓말 나와. 거짓말 나와요. 나는 로운이가 조보다 좋다. 아 당연히 좋죠. 예? 주호 뒤에 있었나? 예스. 왜냐면은 옛날에 룸메이트도 많이 했었고 둘이 요즘 얘기도 많이 하고 주호는 요즘 또 바쁘고 하니까 로운이가 있어서 조금 더 생활에 도움도 많이 되고. We are